IT ve yañartmalarğa Ukrainanıñ issesi Kıyivde Legacy Ukraine leyhası taqdim etildi. Bu, bütün dünyağa meşur olğan gadjet ve tehnologiyalar yaratıcılar ve milliardlarca şirketlerge ösip çıqqan startaplar tesisçileri aqqında bir cıyıntıqtır. Ukrain tamırlarınen işlep çıqarıcılar nasıl etip şüret qazanğanları aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Dünya liderlerine ösip çıqqan startap. Oleg Naumenko, PocketBook yaratıcısı. Bu er formatlardaki fayllarnı oquğan universal elektron kitap. Onıñ daa bir işi, Hidiss dijital dünya içün telükesizlik sisteması. В один прекрасный день. Künlerden bir kün meni bozıp açtılar. Bank kartamnı, parolini qırsazladılar. Aqçasız qaldım. İçtimaiy ağlardaki saifelerime, elektron poçtama kirip olamadım. Bundan soñ nasıl etip telükesiz bir yerde parollerni saqlamaq mümkünligini aqqında tüşünip başladım. Oleg Naumenko Legacy Ukraine cıyıntığınıñ 28 qaramanından biridir. Bu albomda da Apple şirketiniñ tesisçisi Stiv Voznâk, cep telefonınıñ icatçısı Martin Kuper, Wi-Fi temelli olğan tehnologiya yaratıcısı Hedi Lamar da barlar. Episini ukrain tamırları birleştire. Мы хотели Gençlerge köstermek içün bu adamlar aqqında tarif etmege istedik. Aramızda dünya mirasını yaratqan adamlar olğanından ğurur duymaq kerek olğanını köstermek içün. Bu mirasnen bütün dünya qullana. Sergey Vakarin cıyıntıq içün muvafaqiyetli ikâyeler toplamağa yardım etip, özü de onıñ saifelerine kirdi. O, ukrain startaplarını ilerilete ve yañartma ve yatırımlar aqqında kitap, maqale ve qanunlar yaza. Я, когда уехал в Англию, İngilterege oqumağa ketkende şu vaqıtta işler pek meşur oldı, pek çoq talap etildi. Bunı bilgen soñ ayrette qaldım, çünki asla közetmedim. Resimler ve ikâyelerni neşirciler jurnal cıltları şeklinde yaptı. Bu formatnı müellif em Ukraina, em memleket tışında meşur ukrainler aqqında er kes bilsin dep sayladı. Yevgeniya Burda, Ruslan Belozörov, İmran Useinov, UATV.